Thithan Mualphei lam a, Thithan Mualphei lam a, lunthi tawh khau bang chia e. Thithan Mualphei lam a, lunthi tawh khau bang chia e. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i program ding ahihleh, hiai ah i mu thei a, hiai ah i pate, i pute, amaute ahihleh, tuma hun bangtan hiam paisa Vaiphei gual lui la maw, ana bawl tau a, amau kha i pupa tawndan kepbit kha a poimaw ahi chih kha khawpi um a i thei ding a, khangthakte, tuna i pupa tawndan bangchidan a dak bu tum dan, bangchidan a chihna tawm theilo di teng in i hih man in a, huaiziakin a huaite, tuni'n a amaute'n hon lak khe di ahih man un a, hiai toh kisai in a, tuni'n a amaute houlimpina sau lo in a i nei di. Tuni hun hoitak non piak theih ziak un a na tung ah kipahthu ka hon gen ua. A masapen in a nou, hiai dak bute koi a pan a non lak ua, koi a na neih khak ua chih non gen thei diam, Pa Suan? Hi pen hi Singgam ah pute lam a tum a, hung pek kha kimang. A dik le tak mang chet chu ti chu va gen thei pua'n la. Singgam a pat pute lam pu koi ti kei hi ma. Ahihleh hiai dak bute kha, tu chiang in a, hiai dakpi bang zuak di hileh bangzah a man zo dia le? Tu dinmun tak a hin khenkhat in lakh 1 lam gen le a um ma. Ahinla chet chu ken le kigen thei di pua. Ahinla poimaw pen khat chu sawk di kimu zet zet lo ding ti ma. Hi pen chu a man tamna khop mai ti. Ahihleh ngaikhiak ut huai hihna bang, bang music a non tum diu, music chih leh bang dak khetna. Tua, pi leh pute thi ni leh thanmual zotna dan ti ti. A thi ni leh kithâkna ma, thanmual zot di tau leh zia dak hi sai sek ahi. Thigalnaw kiti hi i pu i pate'n amau hun lai in thina lusûnna a tuak phat uleh, zia mithite chu dâltu leh a sunoksak ding lampi ah um theite chu ziate chu nawdawna a nei ua, zia kawm kawm ah chun thanmual lam ah a pua ua, a thi thanmual phei lam ah, a thi thanmual phei lam ah, lunthi tawh khau bang chia in, lunthi tawh khau bang chia in, ti in thivui liamna a nei sek ua, zia hi ahi thigalnaw kiti chu. Dam tak in chia inlang, ginum heilo hial in chia mai in, mangpha mai. Hiai kha han a mi si a puak khiat chiang ua, a tum, a kitum sek. Pastor in thâkna a bawl maw. Nidang lai a kha hiai a kikha si zel maw. Hiai a ngam sigalnaw kiti pen kha maw, um di, hiai pen sai di. Kidan ei chu. Hiai a dak neute kha a ki tuamtuam, a ging dan hung tuamtuam ahihna, huaite kha bang gen maw. Hiai ka khet pen in kha thu gen. A maw le, hiai a ei ui. A si ei le. Hiai in chi gel maw. Huai dan ei ui. A tum dan a tuam um hiai, hichia na hi, pen un hon gen chiang diam, bang ziak ahi chiang a mat chet chet ua? Hiai pen kha. A bi kimek. Hi chia um le maw. Hiai ka lawmte sai te ka lak ding un ka theina dia kha hi chia ka kha, ka tha kei le maw a gim kha. Ken a zia man lo di, chi dan a. A tha nai ua hi. Tin khai den len hoi lo di lo. Hong di ki di maw. Chi dan. Hi chia. Hi chia bei maw le. Chi dan a ka hun di kha ka theina dia kha. Ka kha mit zel nga. Chi dan a ke. I kipak huai ma mai no, hichibang, i pu pa hun lai a kipan a music, hiai dak khet dan leh a tuamtuam ana hiteu kha tuni a lak khe thei dan a um ziak un a kipak huai. Tuna a ban ah bang non lak khe thei diu a le? Tu'hin a hat niu, a lap dap dak ti tin ma. Lap dak maw. Lap dak a kiti chu. Hat ni, sapi sahan ma. Humpi ngachang haw mat ni leh a lap dak uh. Salu lapna, salu a limpina dak ma. Lap dak. Chun sign kau le. Ei kha nopna kitum ei pui maw. Goal dop ni. No hiai koi a pan a, non, huai a, na neu a pan a na thei uh hi bangchi dan a non tum thei ua? Zia hi text te tumna pat kihedok. A ban a ban a ma. Text te nungzui ti phot i ti. Zia pen hi zia text pu hi text lak a la pang sawt pen ahina dawl a. Ama pat a tam zaw hi kizildok kit ahi. A tum bang a chia, hichibang a haksa hia, bang a thei a nuam hia? A zilte a ding ah ti phot hitin. Zil zek ngai. Haksa lawm lawm chu hi sam lo ma. Lei pu i pa dan ahina dawl kha, a man kha, kha pa mai kisan a la kizil a ti a kikoi. No mi bang a mi hilh khawng na nei kha tau hia, hiai khangthakte lak khawng a maw? Tu hi khangthak lamte, keu vengte hin kisin kisin u maw, tak veng sungte hin maw. Hiai bang kha kep bit. Poimaw pai ding leh kinep um ka sa ta maw. Cultural maw, beilona ding a kha. A la kikem kem, a la kisui hing hing, ti dan ahi chu. Huai poimaw pen. I pu i pa, i pu khawmte maw. Simtang maltang a patte nang zil u kha. En a la kicopy, a la kikem kem, a kikhem to. Tina ahi chu. A ban a bang non lak thei diu a le? Pathian in ma ei pui piak zel a dam zel leh, ngaitua, kingaitua zing bang gual in maban kisawn leng ti. Ahin Pathian khut ah um phot in ka koi a ma. Bang non tum nawn diu a? Tu a kon bawl pen ding uh, ka dâk sai pen hileh, chon kiti chu mi sâng ah a nei hau zaw, dangka leh mi sâng ah lam tam zaw, sum leh sial ah mi khêl ah hau chungnung ti phot i ti. A nei etsakna dâk kisai ahi tu ka bawl diu hi. A chi leh a nei, mi khat kha hau kisa ta ma ma maw, huai kha, a khuate mi thei dia kha a hauna lak khia china maw. Hau kisa tawk maw. Zia dâk sai pen chu hun sai de hiu tu hin. Tu khuangpi lam kiti pen hi i pu i pa dan in thaw ding ni tak leh a masa pen ah zia khuangpi lap dâk hi kisai ahi. Gawlnop ni, chavang hun ah, gawlnop hun ah ma, nungak tangval bulâk zo gualna phun ma, zia hun ah chu Lamkual ah dâk lap kiti, zia dâk hi kisa hi kipan ahi. An tum veu a le maw, ngaikhe nawn kei dia. No le video khawng ana bawl chih ka na za maw, hiai khan na video bawl uh a mu theina ngam diam? A mu theina. Na zuak uh hia? Zuak lo, tia. A man lona ding ah, i pi leh pu chawn dan maw. I custom man lona khangthak lamte'n quota bang lunglut a hun zil nuam um khâk tia. Vaiphei gual lui la tia cassette ka siam hi maw. A doi zosia piak thei. Hiai dâk neute hina, hiai dâkpite hitaleh tulai in a lei theina ngam diam? Um tho ding ahin, ahin tu tak zia tak mun chun kimu chet in chu ka ti thei pua ma. Mu chu kimu di. A thak a kizuak a diam, a thak a diam huaite? A thak chu um lo din a lui ma ma ma, a kizuak um di. A kipak huai hiai, i pupa tawndan tawh kisai, i khang hiai entute'n a thei dia poimawh na sak tiu maw, i kepching dia poimawh na sak tiu, ban ah khangthakte ma ma in leng, ei tawh kisai a i ngai poimawh dia hi dan na sak tiu. Non gen thei diam a tawpna pen dingin a maw? Zia gual lui khang i ti pen hi i kipatna hi na dawl ah, gual i pu i pa chawndan i hetlo leh ei kha pianbul neilo kisuak maw. I hina dawl ah i custom i pi pen, i chawndan kha poimaw ziak a, zia ni tak chuleh zaw a van umlo leh thawdok theilo na dawl maw. Hi chu poimaw in, zia vante haw le ka chawk khawm mai chu. Khangthak lamte'n i pu i pa dan a hun zui zi hun u leh hun doi ding uh ka ti maw. Khival tite haw le ka koi khawm maw. Thupi ma ma. Kua tabang, khangthak lamte'n hun ngaina hung um thei. Zia hun tak chuleh a mat ziang thei ding uh maw. Ti deu ka koi piak ahi chu. Siam ma ma nei ve ua, a kipahhuai ma ma, na hun hoi tak non piak ziak un a, hiai tan hun sak ding a, hiai ah i na mu uh, hiai i pu i pate i nute Vaiphei tawndan tawh kisai a, dâk tum dan leh khuangte tawh, dâkpite tawh, hiai bang a ngaina tak a tawndan a na kepbitnau kha thupi sa a, huaiziakin a khangthakte'n den a i na muhte, dâk khet dante ahihkeileh a tuamtuamte i theih ut bang om leh le amaute kiang a chik lai peuh a dot theih gige di ahi chih kha a thak in a i kitheisak a, hiai i pupa tawndante i kepbit poimaw ahi. Tuni a i et theih uh hiai teng ahi ding a, ngaina hon a entute tengteng tung ah kipahthu hon gen in, hon a like sak a, hon subscribe sak chiat din leng ka hon ngen uh ahi. Kipak e.